Слева. Один. Гранаты кидай, давай, стреляй. Artileri dari kelompok pasukan tengah Rusia menghancurkan kru mortir dan gudang amunisi angkatan bersenjata Ukraina. Terbukti dalam sebuah video yang diunggah di akun Telegram Mod Rusia pada Sabtu 6 April 2024. Dilaporkan artileri kelompok tersebut menghancurkan target dari posisi tembak. Tepat di arah Avdiivka serangan ini diluncurkan. Dapat dilihat dalam rekaman yang beredar bagaimana pasukan Putin melancarkan serangannya. Tembakan akurat dari tunggangan artileri self-propelled Aktasia dilepaskan dari posisi tembakan tertutup. Awak mortir dan gudang amunisi pasukan Zelensky diklaim menjadi korban serangan. Hal ini dapat dipastikan menambah daftar kerugian yang dialami militer Ukraina selama pertempuran. Video ini viral dan menuai beragam reaksi dari penggunaan Telegram. Sebuah rekaman detik-detik bom udara meledak di Krasnogorovka beredar di media sosial. Rekamannya diunggah di aplikasi perpesanan Telegram pada Sabtu 6 April 2024. Kelompok penerbangan Rusia melakukan serangan udara ke arah musuh dengan mengandalkan bom berpemandu ODAB 1500 seberat 1,5 ton sebagai pemeran utama, menargetkan angkatan bersenjata Ukraina di posisinya. Serangan dilancarkan pasukan Rusia dan menyebabkan ledakan yang sangat besar. Api beserta asap tebal membumbung tinggi ke atas seperti yang terlihat dalam rekaman. Hingga video ini beredar, beragam komentar diberikan warganet. Kelompok Vostok dari Angkatan Bersenjata Rusia baru-baru ini merilis sebuah video yang ramai jadi perbincangan publik. Unggahan tersebut tersebar di aplikasi perpesanan Telegram pada 6 April 2024. Dalam rekaman menunjukkan kamera udara Rusia sedang mengintai keberadaan senjata andalan prajurit Ukraina yakni self-propelled di wilayah Yuzhno-Donetsk. Tak lama setelah itu merasa sudah mengunci posisi musuh, seketika UAV kelompok Vostok langsung menerjang hingga timbulkan ledakan hebat. Terlihat kobaran api disertai kepulan asap tebal membumbung tinggi ke pasca serangan. Dituliskan dalam narasi unggahan, prajurit pembela Rusia mengklaim hantaman drone lancetnya berhasil memberikan kerugian pada militer Ukraina. Sejak video ini beredar, beragam komentar dari warganet.
Kementerian Pertahanan Federasi Rusia baru saja merilis sebuah video di Telegram pada Sabtu 6 April 2024 dan langsung menjadi sorotan publik. Pasalnya video tersebut merekam prestasi prajurit Maksimov dalam pertempuran jarak dekat melawan serdadu musuh di medan perang, di mana seorang prajurit Korps Tentara Kelompok Pasukan Vostok, prajurit Rodimir Maksimov, menghancurkan 27 militer Ukraina selama penangkapan dan penahanan markas Angkatan Bersenjata Ukraina di daerah Novomikhailovka, bertindak sebagai bagian dari unit penyerangan selama perebutan benteng Angkatan Bersenjata Ukraina di daerah pemukiman. Tepatnya di Novomikhailovka ke arah Mariinsky, prajurit Rodimir Maksimov berhasil mengepung musuh dan memberikan kekalahan telak. Meskipun terluka selama pertempuran, prajurit tersebut terus menjalankan misi tempur. Atas kepahlawanan dan keberanian yang ditunjukkan selama misi tempur, prajurit Rodimir Maksimov dianugerahi penghargaan negara yang tinggi oleh komando. За мной! Смотри слева! АГС! Гранаты кидай, давай быстрее! Гранаты кидай! Гранаты! Слышу. Вперед! Вперед! Они вперед пошел. Давай, пошел. Давайся! Пулемет! Давайся, не умрешь! Пулемет, иди сюда, гранаты, быстро! Быстро сюда! Все сюда! Все, держи, контроль, стреляй. Держу. Пошел, не стой. Давай, все, руки поднимай. Сколько вас? Автомат забери. Пошли. А? Я кидаю. Где еще яма? Вот впереди все. Фонарик мне быстро! Есть! Люди есть тут. Слышишь? Давай! Заходи. Где это? Прячься! Тиса, держим оборону! Позывной Бурхат. Бурхат. А в честь чего это? Ну, в честь, как сказать, там, моих родственников, там, моих дедушек, которые прадедушки, все Бурхат. Это как фамилия, но у нас так и будет. Ну, на задание очередная была. Просто задача простая была. Идти, ну, две группы надо было идти и штурмовать. По лесополосе там 2 опорника. Зашли, одну очистили. И все, вот там закопались, все сделали. Уже чистили, сидели. Ну, там были, конечно, опорники, сложно было. Тогда наш командир Сокол затрехсотил сразу. Ну, там пару пацанов тоже затрехсотило. Их сразу откатывали там. Этот обстрел был. Все, что было, все летело. Потом остались, получается, ну, я доложил командиру, что Сокол старший нас затрехсотился. И я сейчас командир старшей группы. Ну, хорошо, принял, сказали. Все, там, держите оборону, там, укрепите, сказали. Ну, через сутки там поменяют вас.
Все, укрепились, сидели, потом команда была. Ну, защищайтесь, там к вам в гости подъехали. Все, сразу покомандовал, все вышли. Ну, 4 пацанов вышли встретить их. Пулемет я там тогда взял. Я с автоматом ходил, потому что таскать сложно. Пулемет в блиндаже был. Его как раз чистил, сидели. Все взяли, вышли. Смотрю, там это подъехал. Все подготовились там. Ну, сразу близко. Быстро было, моментально. И сразу отработали. Опять пришлось это. Ну, опять атаку отразить. Там танк подъехал. Брэдли. Не знаю, сколько там человека было. Просто от нас плохо видно. Сверху хорошо видно, оказывается. Там около десятки, что ли, пришли тоже. Ну, я уже тогда затурсотил. Ну, остался с пацанами своими. Там, мало осталось тогда. И, ну, дальше там выстояли. Ранение получил в ногу. Потом так, отразили атаку. Ну, до конца стояли. Тогда в блиндаже сидели, когда там по нам работал. Повезло. 3 раза выстрелил и сразу, ну, это по звуку я слышал. Пух, уже контуженные сидели. Развернулся и уже уехал. По реке выхожу, там техника, танк, говорю. Принял, говорит, связист мой, ну, который передаю дальше приказ. Что делать? Опять сказали, вот, обороняйтесь, держите позицию, к вам опять гости. Все, вышли там. В это время, когда последний вот БК, я последнюю коробку пацанам по 5, по 6 штук дал. У всех по одному магазину, тут вокруг хохлы лежат. Ну, это хорошо, что у нас глаз был в тот момент. Наш командир Альфа тоже выходил ко мне и говорит, у вас там лежат в окружении. И как получилось, дорога отката именно с их стороны. Потом я опять затрясотился. Ну, опять прилетело ко мне. Патроны нету, там, мало пацанов там. Ну, 3 оставил своих. Говорю, только в крайнем случае стрелять. Когда заходят, я сейчас сейчас подмогу сюда притащу. И все, подумал, там справа по минному полю только надо было идти. Вышел, с опорника сразу прыгнул. Ну, смотрю, там контрольте меня. И все, связь выхожу, отправьте мне навстречу. Я встречу их, покажу. И 600 метров до следующего пункта было, до 11-й, где наши были. Там я без остановки по полю бегал, ну, по минному. Дошел, повезло тоже. И отправил 5 там, которые должны были идти к нам, быка нести. Они пошли, все, пацанов вытащили всех, слава богу. Операция была очень сложная. То есть противник начал проводить контратаку противника. Наш военнослужащий, позной Бурхат, он заранее замаскировал пулемет. После того, как противник начал подкат к позициям, наш пулеметчик открыл огонь по ним, уничтожил до 8 человек. Было несколько накатов. То есть с каждым накатом, то есть там ранило командира группы. Товарищ Бурхат взял на себя командование и продолжил вести боевые действия уже под командованием. Меня больше всего поразила его стойкость, мужество, отвага. Он не побоялся выйти из траншеи, поставить пулемет, открыть огонь.
Противник работал, забрасывали гранатами. Ему это не помешало, он вышел и... Infanteri Angkatan Bersenjata Rusia baru-baru ini membuktikan kehebatan pasukan penerbangannya di medan pertempuran. Seperti yang terlihat jelas dalam sebuah video yang ramai beredar di aplikasi perpesanan Telegram pada Sabtu 6 April 2024. Dalam cuplikan video menampilkan sejumlah serangan brutal yang menghantam titik-titik vital kelompok militer Ukraina. Berdasarkan narasi unggahan, pasukan Moskow menggunakan drone FPV untuk mengubur infanteri Ukraina di posisinya. Imbas insiden yang mengerikan ini, pihak Volodymyr Zelensky tentu menerima banyak kerugian baru. Dilansir dari website resmi kompas.com, serangan lainnya juga dikirimkan pasukan penerbangan Rusia ke arah pasukan Ukraina dengan bom ODAB-500. Menurut kementerian, mustahil bagi pasukan yang diserang bom ODAB-500 yang diluncurkan dari pesawat bomber tersebut untuk bersembunyi di parit atau galian. Sebuah video baru saja ramai beredar di media sosial Telegram pada Sabtu 6 April 2024 dan sontak menjadi sorotan publik. Pasalnya video tersebut menampilkan hal yang tidak biasa di medan pertempuran. Bukannya menunjukkan pertempuran sengit antara kelompok militer Rusia melawan kelompok militer Ukraina, kali ini terlihat pasukan Zelensky melawan rekannya sendiri. Sebelumnya terlihat 4 pasukan Zelensky yang berjalan berada di tepi sungai dan terdapat perahu di sekitarnya. Tidak lama setelahnya, 2 tentara Ukraina di tepi kanan sungai Dnieper menembak 2 rekannya yang lain tepat sebelum memuat ke kapal pendarat. Kemudian mereka menyembunyikan korban tewas di dalam perahu dan mendorongnya menjauh dari pantai dan menghilang. Momen tidak biasa tersebut direkam dengan jelas oleh drone pengintai Rusia.
Pertempuran jarak dekat baru saja terjadi antara infanteri angkatan bersenjata Rusia melawan infanteri Ukraina di medan pertempuran. Terbaru dalam sebuah rekaman yang ramai beredar di aplikasi perpesanan Telegram pada Sabtu 6 April 2024. Dalam rekaman menampilkan bagaimana cara kerja tempur pasukan Moskow dalam memukul mundur serangan angkatan bersenjata Ukraina ke arah Kupiansk. Tampak kelompok lapis baja infanteri Ukraina yang terdiri dari beberapa tank dan kendaraan tempur infanteri mencoba menyerang posisi angkatan bersenjata Rusia. Namun upaya tersebut mendapat tembakan keras dari artileri, ATGM, drone serang, serta keberanian dan kegigihan para pejuang kelompok barat, seperti yang terlihat jelas dalam video. Sejauh video ini beredar, belum ada tanggapan resmi yang diberikan pihak infanteri angkatan bersenjata Ukraina. Video ini viral dan menuai beragam komentar dari warganet. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.